Bueno, acá tenemos cortado los dos laterales de la parte alta, techo y piso de la parte alta. Acá tenemos cortado los dos laterales de la parte baja y techo y piso de la parte baja. Seguimos, vamos a ensamblar. Para el ensamblado del mueble, vamos a ver estos tornillos para madera y esta mecha avellanadora que te hace el fresado para la cabeza y la perforación guía para que el tornillo entre sin romper el aglomerado. Mano a la obra. Vamos a cortar el fondo.